kwa yale umemfanyia Gallas. Yo, Chifa, makofi mazuri maneja. Umefanya kazi ngumu sana. Wase ni aje? Tuko fiti mzee. Haya, sasa. Hata sijui kenye nitasema. Sinzi cho navu. Venye Gallas nimewambia nilikuwa na studio. Bile Gallas ababwiye nani mfite studio. Wale wasanii waliniiba. Abahanzi bari barahonga baranyivye. Siwezi watata. Sino bavuga. Lakini huyu mse, ariko uyu musore ukweli yake, ukuri kwiwe ilikuwa ile time na iko hata leo. Niko uko yari ikicho geni na kwa mezubungu ukuri kwiwe niko tikwigeze kutikuza guhinduka. Gallas amekubali kifo. Gallas yemeye ko nubwo yafa. Ashaikubali atakufa. Yeye yarabyemeye lakini zapa hata atishwa. Lakini aliko ntabwo akangwa. Hiyo ndo vile alikuanga na hiyo ndo venye yako. Bado uko niko yarameze nkimubona ni nako ameze ubungu. President, Prime Minister, Minister hawana hiyo roho. Abajana ko naye aba ministre abantu benshi ntabwo bafite umutima, ariko uyu muhungu afite umutima. Angetaka angeiba Kenya anataka, iyashaka nawe yari kunyiba icyo ashaka. Angekuwa wale msanii bila discipline, yari kuba umuhanzi utagira discipline na nkeya, lakini anaona maumivu ya watu wake. Ariko iwe abona uko abantu biwe hasolinga cyangwa se bakora. Na amekubali hiki kitu iniue. Yaravuze ngo nzemera iki kintu kizanyice. Tafuta mtu 2022 ako na hiyo roho. Bwira nawo umuntu muri 2022 ufite umutima nkuwo. Si tunakuanga selfish sana, likes chache, pesa kidogo, dem hapo, ndai hapo, hiyo ndo tunataka. Abantu barikunda amafaranga make hano, umukobwa hano, ubuzima bwiza indaya, ubuzima bwiza niko abantu bashaka. Watu wa Mulenge mumepata mtu. Ndai ni modoka, ndai ni gari. Asabari ndai. Oh, hata pole. Swahili yangu si sanifu ni shenga. Sawa basi. Pole sana. Umesikia? Nihanga ni Kiswahili chanje ntabwo ari cyiza cyane. Ariko mwumvise. Ka nyinyi mnapata tu point yangu, sio? Sawa, wamegeti. Tumepata. So, watu wa Mulenge, abantu b'Imurenge, sijui venye nitasema as much as mumesafa. Sinzi ukuntu babwira. Uko mwababaye kose. Muko lucky sana. Ariko mufite amahirwe. Gallas amezaliwa na hiyo tribe. Kubera ko Gallas yabavutsemo. Muko na mtu. Mufite umuntu. So tafadhali, as much as sisi tunapenda, si watatu hapo tunampenda, ndabinginze uko twe batatu twicaye hariya twagiye tumufasha tumukunda. As much as munataka wimbo za Gallas, igihe cyose mukeneye indirimbo za Gallas, anawataka. Naye we arabakeneye, anawahitaji, nawe arabakeneye. Usiwahi sahau kijana. Timuzamwibagirwe. Mimi mwenyewe maisha yangu sijapata mkao huyo. Sindabona umuntu ka Gallas. Usimsanii. Uyu si umuhanzi gusa. Ini leader. Uyu ni umuyobozi. Future leader. Umuyobozi w'ejo hazaza. Hiyo ni yangu. Asante. Iri ni ijambo ryanjye n'ijuru rivuze. Yeah man. Asante mazuri, makofi mazuri sana.